The European Union, or EU, Europska unija is je a family družina of demokratičnih democratic evropskih European držav. L'Unione Europea ki se è una skupaj famiglia di prizadevajo paesi za mir, europei demokratičnost. democratici che si sono impegnati a lavorare insieme. Să treacă la regimul digital. Dar pentru a ajuta aceste persoane să treacă la regimul digital. Meine Damen und Herren Journalisten, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz. Zu Ihrer Information, Sie können hier im Saal heute 22 Arbeitssprachen sprechen und werden auch Verdolmetschung in diese 22 Sprachen hören können. Beim Dolmetschen ist eigentlich das Interessanteste, wirklich in der Kabine zu sitzen, in einer anspruchsvollen Sitzung, wenn wirklich in allen Sprachen gesprochen wird und wenn die Verdolmetschung funktioniert, die Zuhörer reagieren, wenn ein Dialog entsteht. Man muss, um Dolmetscher zu werden, überhaupt nicht zweisprachig sein. Eigentlich sind die Sprachkenntnisse nicht das Entscheidende. Das Wichtige ist, dass man die intellektuelle Kapazität hat fürs Simultandolmetschen, schnell denken kann, mit Multitasking keine Schwierigkeiten hat. Hadirin saudara dan saudari wartawan, selamat datang di konferensi pers kami. Sekedar informasi bahwa pada hari ini Anda dapat mendengar 22 bahasa yang bekerja di ruangan ini. Anda juga akan mendengar 22 bahasa yang telah diterjemahkan tersebut. Ketika tiba waktunya untuk menafsirkan sesuatu, hal yang sebenarnya paling menarik adalah duduk di kabin, mengumpulkan informasi, mendiskusikan semua bahasa, dan ketika semua komponen tersebut dapat digunakan penerjemah sebagai pendengar hingga dapat bereaksi ketika ada dialog. Anda tidak harus memiliki dwi bahasa sama sekali untuk menjadi juru bahasa. Keterampilan bahasa sebenarnya bukan faktor penentu, yang penting Anda memiliki kapasitas intelektual untuk menjadi juru bahasa simultan. Bisa berpikir cepat dan tidak ada kesulitan untuk multitasking. Ich wollte schon immer etwas mit Fremdsprachen machen, beruflich. Und das Dolmetschen schien mir die spannendste Art und Weise zu sein, mit einer Fremdsprache zu arbeiten. Und das hat sich für mich auch bestätigt. Jeder, der die notwendigen Voraussetzungen mitbringt, also einen BA-Abschluss und dann einen Master im Dolmetschen draufsetzt, kann natürlich Dolmetscher werden. Saya selalu ingin melakukan sesuatu menggunakan bahasa asing secara profesional, dan menerjemahkan bahasa asing tampaknya menjadi cara yang paling menarik untuk bekerja yang berhubungan dengan bahasa asing, dan itu tampaknya cocok untuk saya. Siapapun yang memiliki persyaratan yang diperlukan dengan gelar BA dan Master dalam bidang penafsiran tentu saja dapat menjadi juru bahasa. Um einen Freelance-Test abzulegen oder ein Auswahlverfahren reichen für die deutsche Kabine im Prinzip 2 Sprachen plus Deutsch, obwohl natürlich es besser ist, wenn man schon mit 3 antreten kann. Aber man hat auch die Möglichkeit, im Laufe des Berufslebens weitere Sprachen zu erlernen. Untuk mengikuti proses seleksinya, 2 bahasa ditambah dengan bahasa Jerman pada dasarnya cukup untuk kabin Jerman. Meskipun tentu saja lebih baik jika Anda dapat bersaing dengan kemampuan 3 bahasa yang Anda miliki, tetapi juga memiliki kesempatan untuk belajar bahasa Spanyol atau bahasa lainnya dalam perjalanan karir Anda. Die meisten Dolmetscher sind in den 70er Jahren nach Brüssel gekommen. Und das bedeutet, dass wir auf einen Schlag doch sehr viele ersetzen müssen. Ich denke schon, dass es einfach für alle Nationen wichtig ist, dass jeder die Möglichkeit hat, in seiner Muttersprache zu sprechen und in seiner Muttersprache zu hören, damit einfach alle auf demselben Niveau sind. Sebagian besar penerjemah datang ke Brussel pada tahun 1970-an. Dan itu berarti kita harus mengganti banyak hal dalam satu gerakan. Saya benar-benar berpikir itu adalah hal yang penting bagi semua negara yang memiliki kesempatan untuk berbicara dan mendengar dalam bahasa ibu mereka, sehingga setiap orang berada pada tingkat yang sama. Anda juga bisa bekerja sebagai seorang pegawai negeri, bekerja dengan penghasilan yang cukup dan aman,
atau bekerja freelance. Ketika Anda bekerja sebagai seorang freelancer, tentu saja Anda bisa mengatur waktu Anda sendiri. Das Interessante an einer Arbeit in der Kommission ist, dass es für jeden etwas gibt. Derjenige, der viel verreisen möchte, ein Junggeselle vielleicht, der hat die Möglichkeit, viel rumzureisen. Derjenige, der wie ich zum Beispiel Kinder und auch noch kleinere Kinder hat und lieber erstmal zu Hause sein möchte, der muss nicht verreisen. Natürlich ist es nicht immer einfach, ein sehr anstrengendes Berufsleben mit Familienleben und 4 Kindern in Einklang zu bringen. Aber gerade hier in Brüssel und in Belgien ist es sehr viel leichter als in Deutschland. Die Institutionen, das Europäische Parlament haben eine Kinderkrippe. Es gibt die Europaschulen. Insofern sind die Kinder den ganzen Tag betreut. Man kann als Beamter arbeiten, also fest angestellt, mit einem gesicherten Einkommen oder eben freiberuflich. Wenn man freiberuflich tätig ist, ist man natürlich Herr seiner eigenen Zeit. Yang menarik dari pekerjaan pada bidang ini bahwa setiap orang memiliki kesempatan untuk pergi ke luar negeri. Pemuda-pemudi mungkin yang memiliki kesempatan untuk bepergian kemanapun. Seperti saya memiliki anak, bahkan anak yang lebih kecil, dia lebih suka berada di rumah dan tidak perlu ikut bepergian. Tentu saja tidak selalu mudah mendamaikan kehidupan profesional yang sangat menegangkan pada kehidupan keluarga dengan 4 anak ini. Tetapi di sini terutama di Brussel dan Belgia jauh lebih mudah daripada di Jerman. Lembaga-lembaga parlemen Eropa memiliki penitipan anak. Ada juga sekolah-sekolah Eropa di mana anak-anak selalu dirawat sepanjang hari. Ich habe mir mal überlegt, Gesang zu studieren, aber ich muss auch sagen, dass ich wusste, wie schwer eigentlich eine Gesangskarriere sein würde. Und dann habe ich mich dann doch lieber fürs Dolmetschen entschieden und den Gesang bis heute aber als ganz, ganz wichtigen Ausgleich parallel zu meiner beruflichen Tätigkeit beibehalten. Ich bin Dolmetscherin, freiberufliche Dolmetscherin in Brüssel. Ich habe 5 Arbeitssprachen, Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch und Griechisch. Dolmetschen ohne irgendein Interesse an anderen Menschen, an anderen Ländern zu studieren, hat meines Erachtens nicht viel Sinn. Man muss neugierig sein, man muss wissen wollen, wie es anderswo funktioniert, wie andere denken, wie andere fühlen. Saya pernah mempertimbangkan untuk belajar menyanyi, tetapi saya juga katakan bahwa saya tahu betapa sulitnya meniti karir dalam menyanyi. Dan kemudian saya memutuskan untuk menjadi seorang penerjemah dan masih bernyanyi hingga hari ini. Tetapi semuanya harus dijalankan dengan seimbang. Keseimbangan itu sangat penting. Dan saya harus membuat sejajar dengan aktivitas profesional saya. Saya seorang penerjemah lepas di Brussel. Saya menguasai 5 bahasa seperti bahasa Inggris, Prancis, Spanyol, Portugis, dan Yunani. Menafsirkan bahasa kepada orang lain tanpa adanya minat. Belajar bahasa di negara lain tidak terlalu banyak menurut saya. Hanya kita harus memiliki rasa penasaran yang tinggi. Lalu Anda harus tahu cara kerjanya di tempat lain dan berpikir sebagaimana yang orang lain pikirkan. Wenn jemand zu mir kommt und mich fragt, was soll ich machen oder was wäre ein guter Beruf, dem würde ich Dolmetschen dann empfehlen, wenn es eben eine kontaktfreudige, redefreudige, ein bisschen extrovertierte Person wäre. Ich habe immer die wirklich gute Atmosphäre in der deutschen Kabine geschätzt. Man hilft sich untereinander. Es ist immer Freundlichkeit, Hilfsbereitschaft da. Es ist Teamwork beim Dolmetschen. Ich glaube, Dolmetschen ist ein Stressberuf, aber man kann lernen, mit Stress umzugehen. Was ich in Brüssel interessant finde, ist, dass es irrsinnig international ist, dass man die ganzen Sprachen sprechen kann, die man lernt oder die man schon spricht. Kann man immer praktizieren. Und dass es ein Ort ist, der einen mit unheimlich vielen Kulturen konfrontiert. Jika seseorang datang kepada saya dan bertanya,
pekerjaan apa yang paling baik menurut saya sarankan untuk menjadi seorang penerjemah. Karena itu hanya dilakukan oleh orang yang ramah, banyak bicara, dan sedikit ekstrovert. Saya selalu menghargai suasana yang bagus di kabin Jerman. Anda bisa saling bantu, selalu ada keramahan dan kesediaan untuk membantu. Ini adalah kerja tim saat menafsirkan. Saya pikir menafsirkan adalah pekerjaan yang penuh tekanan, tetapi Anda dapat belajar mengatasi stres. Yang menarik di Brussel bahwa ini sangat internasional, bahwa Anda dapat belajar berbicara semua bahasa atau bahwa Anda dapat mempraktikannya langsung. Namun, ini merupakan salah satu tempat yang menakutkan karena dihadapkan dengan banyak budaya. Mir gefällt Brüssel unheimlich gut, denn es ist eine Stadt, die nicht zu groß ist, gleichzeitig eine internationale Metropole. Familienleben und Beruf im Einklang zu bringen, funktioniert, glaube ich, nirgends besser als hier, weil man auf sehr viel Verständnis stößt, durch das Statut schon Möglichkeiten hat, bei seinem kranken Kind zu Hause zu bleiben. Saya sangat menyukai Brussel karena ini adalah kota yang tidak terlalu besar dan saat yang sama merupakan sebuah kota metropolis internasional yang menyelaraskan antara kehidupan keluarga dan pekerjaan. Saya percaya tidak ada tempat yang lebih baik kecuali di tempat ini, karena Anda akan menemukan banyak pemahaman melalui gerbang kota, memiliki peluang ketika anak Anda sakit untuk tinggal di rumah. Ich dolmetsche hier im Europäischen Parlament aus dem Englischen, Französischen und Spanischen ins Deutsche. Ich lerne Litauisch und plane auch in 3 bis 4 Jahren aus dem Litauischen zu arbeiten. Als ich mit Litauisch begann, hatte ich keine Ahnung von dem Land. Die Sprache hat es mir von Beginn an angetan. Ich mag Sprachen sehr gern, das ist natürlich nicht nur Beruf, sondern auch Hobby. Aber sie machen sicherlich nicht mein ganzes Leben aus. Ich spiele Banjo. Das ergänzt sich auch sehr gut mit Sprachen. Viele, die gerne Sprachen sprechen und lernen, haben auch ein Gehör für Musik. Die Tätigkeit. Saya seorang juru bahasa di Parlemen Eropa dari bahasa Inggris, Prancis, Spanyol, dan ke Jerman. Saya belajar bahasa Lituania dan berencana bekerja di Lituania dalam 3-4 tahun ini. Ketika saya mulai bekerja dengan bahasa Lituania, saya sebenarnya tidak tahu tentang negara itu. Sehingga hal yang membuat saya antusias dari awal, saya sangat menyukai bahasa yang tentu saja bukan hanya pekerjaan tetapi juga hobi yang pastinya bukan seumur hidup saya. Saya juga sangat baik untuk melengkapi banyak bahasa dan suka berbicara bahasa dan belajar, tetapi juga telinga yang baik untuk mendengarkan musik. Das Dolmetschers ist eine sehr anspruchsvolle Tätigkeit. Es muss so sein, dass man wirklich das, was der Redner sagen will, auch 100% vermittelt bekommt. Für uns ist es sehr wichtig, dass Deutsch als die Sprache, die von ungefähr 100 Millionen EU-Bürgern gesprochen wird, auch in den EU-Institutionen ihren angemessenen Platz hat. Es ist für uns in der Europäischen Union unabdingbar, dass wir einen sehr gut funktionierenden Sprachendienst haben und dass der dann entsprechend auch mit hervorragend ausgebildeten, qualifizierten Dolmetschern besetzt ist. Und ich finde es auch richtig, dass diese Mitarbeiter im Sprachendienst gut bezahlt werden, dass die gute Arbeitszeitregelungen haben, denn es ist ein anstrengender Beruf. Dolmetschen ist eine der entscheidenden Tätigkeiten in unserer Arbeit. Wenn wir keine Dolmetscher hätten, dann könnten wir unsere Arbeit hier einstellen. Wir brauchen die Dolmetscher. Ohne Dolmetscher geht es nicht. Seorang penerjemah merupakan pekerjaan yang menuntut bahwa Anda harus benar-benar memahami 100% apa yang ingin dikatakan pembicara untuk disampaikan. Karena bahasa Jerman sebagai bahasa yang digunakan oleh sekitar 100 juta warga Uni Eropa, juga digunakan institusi Uni Eropa yang mereka tinggalkan, sangat penting bagi kami di Uni Eropa bahwa
kami memiliki layanan bahasa yang berfungsi dengan sangat baik dan memiliki staf dengan juru bahasa yang terlatih dan berkualitas. Saya juga berpikir bahwa karyawan yang bekerja di layanan bahasa ini untuk dapat dibayar dengan baik, bahwa mereka memiliki waktu kerja yang dapat diatur dengan baik karena ini merupakan pekerjaan yang sangat berat. Kita juga membutuhkan juru bahasa. Tanpa adanya juru bahasa, komunikasi tidak akan terjalin dengan baik. Terima kasih atas perhatiannya.